Mobile phone asigi matingdagi aikoy ase kayam yamna oidaba ngangi. Kanagumba amagi call lakpada kaida laibano hanglakko matamda oidaba ngangsalli ai mafam aduda lay. Laibana karaida mayumda. Kaida laibano hanglakko matamda ai aduda lay adada lay haini hekta oidaba mo. Kanagumba miyoy yamana mobile phone da oidaba ngangba matamda asumna khanlay call tawrakleba mi adudi uba natte apangba sembire haine khalli. Miyoy aduna ude chummi tawbadabu aikoygi namaya amalda aikoygi oidaba singado isillibani haibasidi nahakna kauthuli. Oidaba ngangba se aduki matik achawbu gunani. Miyoy ba amana karigumba oidaba amakak ngangba matamda mahaki manaktagi rahamatki farista ado yamna thamna jentui. Masi maram karigino. Oidaba ngangliba miyoy aduki machindagi adugum laba yamna namthiba manam ama thoklai hairiba manam ado faristana namba ngamde. Faristana hairiba manam ado namba pamde. Aduna maram waraga hairiba oidaba ngangba misak adudagi farista ado yamna thamna seliban. Allah ke Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam na hido pirami Musalman kadamnungda oidaba ngangde. Adobo ngasidi oidaba ngangba haiba se anawba fashion amagum anawba style amagum anawba yamna naiba subject amagum haina khanari. Allah tabaraka ta'ala na koy kudimak oidaba ngangba dagi kandi boysan.